Boa tardi, nha nomi é Gelson. N sta li pa N fala sobri un asuntu ki sta fladu na Facebook sobri Gaúcho do Bem. Gaúcho, sima tudu nhos konxe, Gaúcho do Bem kel mos ki ta djuda txeu família pobri na Kabu Verdi. Sta fladu ma el ka ta djuda, ma ta apruveita di lukrus di ajuda ki ta dadu pa pobris, ma kel-la ka verdadi. Pamodi mésmu mi é tistimunha disu i el ten stadu ta djuda txeu família pobri na Kabu Verdi. Ó mesmu nha subrinhu N sa ta bai Dakar manhan pa bai faze tratamentu la na Dakar dipôs di 6 anu, 6 anu ta konsulta ka ta konsigi nada. El sa ta bai pa Dakar konsulta manhan. I N kre pidi nhos pa nhos kenha ki sa faze kela pa pa dexa di kela, ma kela ka dretu, ma sa pui ajuda en kauza pa kes familia más más favorável ki sa meste ajuda na Kabu Verdi. Gaúcho dja ten stadu ta djuda txeu família na Kabu Verdi i el mesmu el ten se família, imajina el konprimiti pa el djuda txeu kabuverdianu. Txeu kabuverdianu sta pasa pa prubléma ki guvernu ka ta djuda mesmu. Ami N ten stadu sénpri ta kunpanha ma el ta djuda txeu algen na Kabu Verdi ta rezolve prubléma. I nha subrinha é prova disu mesmu. Nu dexa di kela, kela ka ta adianta. Ka nu meste fika ku raiba kunpanheru, ta diskuti pa li, diskuti pa la, kela ka bali pena. Apenas nu sta djuda un a otu. Ok?